To aphrangsi neli Jiten Phangcho YouTube Presence ahin pen nanglitum kadokave atum aphan tame neli channel nangkelangver atum an aphan nangchorolo. Lapen non tame ako labangso video nangkelangdun atum an aphan tame neli ning aklong pen alangtum aphan kardom pilo. Kardom. Lapen ako puthot non labangso video kevanthu abangke nelitum ladak Duarbagori arat atum aphan la CPMDK pu atovar nangkepi do. Lake ha Chokihola lapen Panjan lapen Deithor lapen dak Malasi lapen ha Kohora an. Labangso atovar komantusi nangklempi ma pusi Duarbagori arat atum ke kaiketa chonghong dinglo. Lasi kedamtang chiklo jonthom jonphli aphi lo ho. Dak Deithor along BJP atum majoining bilo. Lasi pherangke atum arjudunlo je Duarbagori arat atum aphan komantulo CPMDK atovar kechengpipo ma. Labangso aputhaksi akehai Tuliram Ronghang aphan arjudunlo. Lasi hadak social media along tame ilitum theklonglo je alangli kachechak kang lapu aphanlo. Labangso atovar la CPMDK atovar lake 36 kilometer do. Pen labangso atovar lake prapjin pensi tender korpo, lapen la monthly alongsi 170 crore atangka si ladak ke budget tanglo. Lapen dotanglo, thik tanglo pusi alangli ke chethan tekanglo. Lasi labangso video neli along evidence do, nanglitum aphrangsi labangso video langtha. CPMDK ৰাস্তা অসম মালা জৰিয়তে প্ৰায় 36 kilometre, total amount 117 ক্ৰ'ৰ্ছৰ sanction কৰা হৈছে। এইটো সোনকালে টেণ্ডাৰ কল কৰা হ'ব। আমি জুলাই মাহতে সেইটো আধাৰশিলা স্থাপন কৰিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টা কৰিম। La prapjin pen latum DPR pipo lapen ke hadak Dolamara town along abangke dak ke divider doji angbong, lapen ke footpath doji, drain doji, la Diphu four lane ason dak ke four lane po, la non prapjin pen tender korpo, pangrumpet pen 36 kilometer, lapen ke amount abangke 117 crores. Lasi alangli labangso alam chak ateng pen iplong te non an ke ketang thurang rangpo, athe ajat ason tame dak nang-ington ruipo. Kadokave la arlong bali pen chenglong non, rot ingchin pu non, keklem nangji an pu non, pini an ke achitim an ke Chokihola pen ha Panjan lapen Deithor lapen dak Malasi lapen Kohora. Nahok pen nangcheng setame, pu Kohora pen nangcheng setame, ba ha Chokihola pen nangcheng setame, ba dak Dolamara pen le chengpon setame, non an ke achitim bak ke hala alangli kachechak ateng pen pute chun-etpo don atum. Setame pini Duarbagori arat atum aphan abatai batai nangkachongthui, lake ilitum therak meme alam lo. Lasi ilitum batai ko-anlo alangli kepachobei aputhak ilitum kekroi unji. Lasi non kevangjilang an setame alangli lamchak, alangli nong-e kesom plengvekji lapen klemvekji pu ilitum ning kethe dojilang ma. Pini Bihari do-o, pini Bengali do-o, kopine akaprek kaprek Miya atum, Korja atum do-olo pulote haladak ke ali mesen sanji. Tovar ta mesen sanji, me ta mesen sanji. Setame pini ladak Duarbagori abangke Karbi ke-ongnei adim lo apotsi pini tovar meme. Kopi apotlo? Lake keche kebe atum asorkar pinak BJP ke. BJP asorkar ke lake keche kebe atum asorkar lo. Lake RSS Bongho Sena atum, Bengali Samaj atum asorkar pinak. Itum Karbi Anglong mate Karbi arat, Karbi atum kedam kevang atovar kachingthur-iji aphan kali labangso asorkar ke. Lasi non neli tame labangso achatai along pen ladak Duarbagori arat atum aphan kethanji lapen kepachiniji abangke, ilitum ladak Duarbagori arat atum aphan ke pini majok le ilitum kethe keding pamandun setame amethang a-constituency mate amethang homosti aphan pini an setame chelangle, kam klemkle. Setame non tame ako election ahut nanglelelo, labangso CPMDK atovar tame ako klempo nangchengpo pu chechaklelo. Si labangso abang abatai ong-onglo apotsi ilitum alangtum alam ke ethena ta non abangke arjuji det nangpo. Pini hala ladak non CEM Tuliram Ronghang lapen Richard Tokbi, lake education EM lo. Alangli sitame labangso a CPMDK atovar ke lake alangli election vote kere ahut ke alangli angho pen chechak-etlo. Lapen media along tame alangli methang angho pen nangchengpo pu chechak-etlo. Seta pini anta Richard Tokbi sitame labangso asai keklemji aphan thangnat ta kechingkidun ave lapen nangkapaplengji aphan akabor-i ta ave. Lasi alang thekthelo lapen alang ke labangso CPMDK Duarbagori arat aphan labangso atovar ke lake klempi thekthelo. Lake ilitum klem thekthelo pusi pudak nangkokpo. Athe July pen non December nanglelo sitame pini an tame nahok pen ta nahok adim ta kechengpon avelang. Lapen non MLA election lipo, konane arlong abali gari hum phothrok nangthok lipo, aro nangbi piroi pherai lipo, ako nangcheng lipo. Lasonsi ilitum ke abatai, batai, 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 batai asorkar tin kevang ta ilitum la Duarbagori arat labangso CPMDK atovar abang ke chengpo, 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 klempo, klemtanglo, tender kor-etlo, la-ansi poisa sanction-etlo puke non pen abatai ta hisap un-elo. Lasi neli labangso atai along pen kachiningri abang ke Duarbagori arat atum aphan abang ke lahenlo. Ilitum jong hele CEM Tuliram Ronghang aphan jongdun pudun chopame sitame labangso atovar ke lake nangklempipelo. Lapen EM Richard Tokbi, Education EM Richard Tokbi aphan le ilitum jong hele chupu sitame alam chak cholo lake nangklempipelo. Lake halatum ke paningje bom nang lapen pabu bom nang bang akam lo pusi opposition atum le pudun sitame KSA hamphang asong le pudun tame nangpapu bom nang, netumsi klemji klemkle netum ke pusi halatum angthin chepathe buipo. Lasi pini Duarbagori arat atum an aphan labangso achatai along pen neli birta kepi abang ke lahenlo. Ilitum abangsi jakong pipedet nangpo non abang ke. Ilitumsi keparlu lapen non kepasu ta ilitumsi pasu nangpo. Neli pudamji abang ke. Lasi latum klem thekthelo apotsi ilitum jongdunret, pudunret, klem moi putoiret tame latum klemklelo. Lapen jong hele ilitum jongdun, pudun, chiningridun sitame nangklempi thekthelo, keklemji te kedamtang pensi nangklempi-etpo. Apotsi klem thekthelo apotsi non abang ke ilitumsi keparlu apot nangkepasunji ta itumsi nangpasu nangpo. Lasi ilitum ke parlu krak ta un lapen pasun tuk ta un ke itum rat alongsi jakong dolo. Kechokche leader atum aphan ke Bodoland ason athaksi, Pramod Boro aphan ason athaksi pasun tuk nangpo. Hadak Hagrama aphan pahaidetlo, non hadak Bodoland along bang ringdok ringni dolo lapen kelongle ason anta bang longlo, jakong longlo. Pini halatum abang ke aning kehang alingsi alangtum ke council along alangtum methang akhei atumsi halatum chepareng longlo. Thik laso athaksi non tame kehingno dak pen kam keklemkledet a-leader aphan abang ke ilitum rat alongsi jakong dolo, ne chiningrilo, ilitum parlu krak ta un lapen pasun tuk ta un. Lapu-an arji keding non BJP ningkan 12 chok-etlo ho. MLA non nanglelo. Laso ahutsi labangso atovar alam ke ningje chotji. Lapen ako la MLA padetlo pongte ako ingsamthuri lipo. Ako mo MAC nanglelo pongte ako laso alam nangcheng lipo. Lasi batai ko-ansi itum aphan nangpachorai alam ilitum kroi nanglang ma. Lasi kroi nangnelo apotsi kedamtang anta ilitum labangso CPMDK atovar nangklemji mene pusi ilitum Duarbagori pen tame ilitum candidate ingvaidunlo. Haladak lahai akam kepaklemji aphan amethang constituency along kapachelangji aphan sitame pini anta Education EM Richard Tokbi sitame amethang ale aphansi klemchot. Non alangli keklemthu abang ke monit kenam. Monit kenamsi alangli klemchot. Laso apotsi ilitum halo nanglilong lapen nelilong hedolo keparlu krak ta un lapen pasun tuk ta un. Kopi apot ma pulote ilitum pasun tuk nangji pu kipu abang ke kopi apotlo. Ilitum pudun sitame ilitum alam karju tame atum kalilo. Lapen klem moi pule toi sitame nangklempi atum kalilo. Alangtum pulo je komatlo nangpu haiji. Nangpu sitame nangpapu le nangpapu nang ha media along paningje paningje nang ha klemkledet tame thangta nangvi ap-elo pusi ilitum aphan matha damrong titi. Lason akam keklemkle leader lapen kechongthui a-leader ke pasun tuk ta un. Apotsi ilitumsi pasun tuk nangpo. Lasi neli labangso achatai along pen Duarbagori arat atum batai batai ke ilitum labangso atovar aputhak pen abang ke ilitum nangpachongthui longver nangne, nangpamanghuver long nangne, lapen itum kachobai alam abang ke itum kroiver nangnelo. Lasi labangso atovar abang ke latum keklem thekthelo, non election aporsi Nani ne abali arlo nangthok piham pihum nani akarvar nangpakong long piwai piwai nangbok pichom pechampo. Election pahai sinang, election det aphi pupo, lake nangchun chelo. Lasi kedamtang anta lason thaksi, itum aphan nangkevi apot, ilitum sitame non abangke, jong heli nangtha tame itum rong arat atum mai kroikre nangpo. Lasi, itum rong arat abang si non abangke jakong do nangpo je, Bodoland aso thak. Hadak Pramod Boro aphan, lata kam keklemkle apotsi alangphan pasuntuk mati. Lasi non ta itum ta Karbi Anglong tame, non council kechari atum aphan tame, kam keklemkle atum aphan, Karbi arat chelangle atum aphan abangke itum pasuntuk nangpo. Lalo neli labangso athai along pen kachiningri abangke. Kardom.